Ватӑсем ӗҫе тытӑнма ӑнӑҫу сунса кӑмӑлу лайӑх пултӑр тенӗ авалтан. Кӑмӑл лайӑх чухне ҫеҫ ӗҫе тӗплӗ чуна парса пурнӑҫлатӑн. Вӑл ӳсӗнет, тулли савӑнӑҫ кӳрет. Телейлӗ самант сунса ырӑ кӑмӑлпа савӑмсен кӑларӑмне пуҫлар. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Николай Владимирович Воробьев 1961 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шел пулин те, Николай ултӑ ҫулта чухне ашшӗ пурнӑҫран уйрӑлса каять. Йывӑрлӑх вара ун ҫине тиенет. Амӑшне кӑшт та пулин пулӑшас тесе Николай ултӑ ҫулта хире ҫум ҫумлама ҫӳрет, вунӑ ҫулта вара шыв турттаракан пулса колхозра ӗҫлет. Ҫуллахи каникул кунӗсем унӑн колхозра ӗҫлесех иртнӗ. 1978 ҫулта Николай Хырай Ӗнел вӑтам шкулне вӗренсе пӗтерет, комбайнерта ӗҫлеме пуҫлать. 1979 81 ҫулсенче Николай ҫар хӗсметӗнче тӑрать. Унта та вӑл тивӗҫлӗ ҫар ҫынни пулать, салтак ятне ямасть. Ҫартан таврӑнсан тӑван колхоза аталантарас тесе вӑй хума тытӑнать, тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлет. Часах Николай хӑйсен урамӗнчех пурӑнакан чипер, пӑрчӑкан пек ӗҫчен хӗре, Ирина Павловна Мартыновӑна куҫ хывать. 1983 ҫулхи Раштавӑн 17-мӗшӗнче сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр вӗсем хаваслӑ туй кӗрлеттереҫҫӗ, ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Ҫут тӗнчене икӗ хӗр, Эльзӑпа Оля килеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗ вӗсене, иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ, халӗ ҫемйисемпе тӗп хулара пурӑнаҫҫӗ. Ашшӗпе амӑшне виҫӗ мӑнукпа, Софийӑпа, Янӑпа тата Ваньӑпа савӑнтараҫҫӗ. Сӑмах май, аннен те мартӑн улттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та чӗререн саламлатпӑр. Николай Владимировичӑн ӗҫ стажӗ 43 ҫул. Ҫак ҫулсем унӑн тӑван колхозра ӗҫлесе иртнӗ. Вӑл яланах хисепре пулнӑ, хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӑрӑшуллӑ пурнӑҫланӑ. Ахальтен мар унӑн хисеп хучӗсем нумай. 2009 ҫулта вӑл Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хутне, 2014 ҫулта Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ Николай Владимирович тӑван ялӗнче юратнӑ мӑшӑрӗпе пӗр-пӗринпе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Чунтан парӑннӑ колхоза май килнӗ таран пулӑшать Николай Владимирович. Ачисем те килсех ҫӳреҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Эпир юбиляра малашне те ырлӑхпа-сывлӑхпа пурӑнма вӑй-хал сунатпӑр. Эсӗ пурри пысӑк телей. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Яланах пулӑшса пынӑшӑн тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫепӗҫ юрӑ янӑратаҫҫӗ, вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнмалан. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнмалан. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Савнӑ туспа ман пуласчӗ шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнмалан. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнмалан. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. пулсассӑн юралас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чуна савӑнине тӗле пулсассӑн юралас килет ман. Юратнӑ та ӑшпиллӗ аннене, асаннене кукамая тӑхлача. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Раиса Петровна Ермаковӑна пӗтӗм чунтан-чӗререн ҫуралнӑ кунӗпе 90 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Тӑван ҫыннӑмӑр 1931 ҫулхи пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Петр Федоровичпа Христина Степановна Диаровсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ унӑн ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑ пуҫлансан вунӑ ҫулхи хӗрача аслисемпе пӗрле ӗҫленӗ, тырӑ вырнӑ, пучах пуҫтарнӑ, ҫул тунӑ ҫӗре чул та кӑларнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче колхозра вӑй хунӑ, вӑрман касма та илсе ҫӳренӗ ӑна. Шанса панӑ пур ӗҫе те тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. 1953 ҫулта Шӑмалак ял ҫамрӑкӗпе Петр Васильевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ывӑлӗсем Владимирпа Анатолий Шӑмалак ял хӗрӗсемпе пӗрлешсе ялтах тӗпленнӗ. Иккӗшӗ те колхозра водитель пулса нумай ҫул ӗҫленӗ. Валентина хӗрӗ Тамбов тӑрӑхӗн каччипе пӗрлешсе Мускав облаҫӗнче пурӑнаҫҫӗ. Галина хӗрӗ вӗрентекен профессине алла илсе 29 ҫул ачасене вӗрентнӗ. Халӗ Шупашкарта хӑй ҫемйипе пурӑнать. Петр Васильевич мӑшӑрӗ строитель пулнӑ май анне унпа пӗрле стройкӑра ӗҫленӗ. Ялти выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем, культура ҫурчӗ, шкул, ача сачӗ тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Колхозри ытти ӗҫсене те пурнӑҫланӑ. Ӗҫрен пӗр кун та юлман вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та икӗ ҫул колхозра, кайран вунӑ ҫул вӑрман хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ. Вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеп хучӗсем те нумай унӑн. Шел пулин те 53 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн 2006 ҫулта мӑшӑрӗ ҫӗре кӗчӗ. Инкек-синкекне ҫителӗклех астивнӗ анне. Ҫапах кӑмӑл-сипетне упранӑ. Ҫавӑнпа ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп. Ачисене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илет. Хаклӑ ҫыннӑмӑра сумлӑ юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Турӑ малашне те упратӑр сана. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачӑшсем, хӑтӑшӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмӗлленнӗ тӑнла пушӑ пур куҫҫульшӗн каҫарсам мана ыранне. Нумай пуран пыл телее ан чирлес нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан куян. Юрататӑп, хисеплетӗп эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, ир-анне. Анне, сана тав чӗререн. Анне, сана ыр. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра, пире кун ҫути парнеленӗ аннене, хисеплӗ хунямана, асанне-кукамая, кӑмӑллӑ тӑхлачӑна, Йӗпреҫ районӗнчи Хумри Ишек ялӗнче пурӑнакан Зоя Ивановна Тимофеевӑна 90 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫутӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн ҫывӑх тӑванӑмӑр 1931 ҫулхи мартӑн 17-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Хумри Ишек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхӗ йывӑр тапхӑрта иртнӗ. Вӑрман та каснӑ. Ӗмӗрӗпе колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ вӑл. Тӗрлӗ медаль нумай унӑн. Василий Спиридоновичпа пӗрлешсе ултӑ ача ӳстерсе кашнине тивӗҫлӗ ҫул суйласа илме пулӑшнӑ. Шел, пирӗн атте ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Пур йывӑрлӑх анне хулпуҫҫийӗ ҫине тиенчӗ. Геннадийпе Владимир ывӑлӗсен кун-ҫулӗ те кӗске пулчӗ. Ҫак сурансем анне чунне калама ҫук ыраттарчӗҫ. Анне ҫирӗп пулма пултарчӗ. Паянхи кун та хӑйне тирпейлесе пурӑнать. Эпир хӗрӗсем, тӑванӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем пӑхса тӑратпӑр. Салампа пӗрле эпир ӑна чун-чӗререн юратни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Яланах тарават кӗтсе илнӗшӗн, ырӑ сунса ӑсатса янӑшӑн, телей савӑнӑҫа хурлӑха ҫурмаран пайланӑшӑн, шанчӑк парнеленӗшӗн, тунсӑха сирсе яма пӗлнӗшӗн тав тӑватпӑр. Тавах сире, ырӑ ҫыннӑмӑр, ан чирле, ватлӑха парӑнмасӑр мала талпӑн, мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑн. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, 11 мӑнукӗ, 16 кӗҫӗн мӑнукӗн ачисем, хӑтисемпе тӑхлачисем, кӳршисем, тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. 21 марта нашей любимой мамочке, Падшиной Тимофеевой Мире Тимофеевне, исполняется 85 лет. Родилась она в деревне Туйзимар Посадского района Чувашской республики. После окончания Чувашского педагогического института по распределению уехала в село Тюбакчирки Апостовского района Республики Татарстан, где создала семью и 38 лет проработала учителем математики в Тюбяк-Чурковской школе. Всегда умела находить общий язык со своими учениками и их родителями. Многие навещают ее уже после окончания школы. За свой заслуженный труд награждена званием ветеран труда. Вместе с мужем, которого, к сожалению, уже нет с нами, вырастили нас, трех дочерей. Наша мама очень добрый и светлый человек. Всегда с нетерпением ждет нашего приезда. Несмотря на свой возраст, ведет хозяйство. Очень вкусно варит варенье и солит грибы. Мы все, дочери, зятья, внуки и правнучка, от всего сердца поздравляем нашу любимую маму, бабушку и прабабушку с 85-летним юбилеем. Мамочка, желаем тебе крепкого здоровья. Пусть всегда горит свет в окнах нашего родительского дома. Долгих лет жизни тебе. Спасибо за то, что ты у нас есть. Падшины, Харитоновы, Галемовы. Также к поздравлениям присоединяется и сестренка Мира Тимофеевны, Людмила. Юратнӑ аппа, сана ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр, ырӑ сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Яланах хавас утса ҫӳре. Юсовсен ҫемйи. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех витер ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Паянхи ӑшӑ та хӗвеллӗ кун Канаш районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Андреевич Борисов 73 ҫулхи уявне кӗтсе илет. Уявпа чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сукмакӗпе малалла та хастар утма ҫирӗп вӑй-халпа таса сывлӑх тата иксӗлми телей сунатпӑр. Пирӗн атте пирки кӑштах каласа кӑтартар. Тӑватӑ ачаран вӑл чи аслӑ пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗсем хыҫҫӑн ҫуралнӑскер, вӑл ашшӗ-амӑшне тата хӑйӗн йӑмӑкӗсемпе шӑллӗне яланах пулӑшса пынӑ. Чи малтанах вӑл тӑван колхозра вӑй хурать, унтан тӑватӑ ҫул тинӗс хӗрринче ҫарта пулать. Мӗн пӗчӗкренех пирӗн атте купӑс калама юратнӑ. Вӑл яланах ҫынсене пурнӑҫри тӗрлӗ самантсенче савӑнтарса, купӑс каласа пӗрле пулма тӑрӑшнӑ. Пирӗн аннене тӗл пулсан вара ҫемье ҫавӑрма шут тытнӑ. Мӑшӑрӗпе Зинаида Ивановнӑпа пилӗк ачана ҫут тӗнче кӑтартнӑ вӗсем. Ура ҫумне ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Тавтапуҫ сана атте, аннепе пӗрле пурнӑҫ парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, ӑс парса вӗрентнӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пулӑшса пыма май тупнӑшӑн тав тӑватпӑр. Юрататпӑр тата хисеплетпӗр сана атте. Ҫуралнӑ кунпа саламласа тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑ пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсем телей кӳччӗр. Нумай ҫул мӑшӑрӑн юратӑвне, ачусемпе мӑнукусен ӑшшине, тӑванусен хисепне туйса пурӑн. Кашни ир килекен кӑвак шуҫӑм парнелетӗр сана ырӑ кун. Ӗҫ патне туртакан ырӑ туйӑм телей кӳтӗр сана кашни кун. Юратса хисеплесе Валера, Эльвира, Таня, Алина, Оля ачисем, мӑшӑрӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем. Пирӗн пата кӑна тӑвансем, кӳршӗсемпе килекене килӗҫ хурӑнташсем. Пурнӑҫсен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пур килсе йӑтать. Ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сахал. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сахал, сахал. Туман йывӑҫсем ӳстеренме текелетпин, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫывратса юрлатӑп тӑрсан кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫыратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пур килсе йӑтать. Ҫӗр ҫулах тесе пурӑн, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сана. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Ҫемье йӑви-тавра ҫавӑтан юратупа юратма аннешӗн эсӗ чӗнчӗ туста упӑшка. Пӗлетӗп пулнӑ йывӑр, анчах эсӗ яланах ачусемшӗн тӑрӑшатӑн, аттеҫӗм сана тавах. Пирӗн анне Валентина Михайловна Семенова 1941 ҫулхи пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Эпир ачисем ӑна сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламласшӑн. Анне Ҫӗрпӳ районӗнчи Славаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем ҫемьере вунпӗрӗн ҫуралса пиллӗкӗн ӳснӗ, виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Пирӗн анне витре йӑтакан пулсан колхозра ҫӗрулми лартма ҫӳренӗ. Ӳссен сухапуҫ тытма та пуҫланӑ. Вунултӑ ҫула ҫитсен ани чукун ҫул ҫине ӗҫлеме кайнӑ. Кашни эрнере Энӗшпуҫ станцине вунпилӗк ҫухрӑм ҫуран утнӑ. 18 ҫула ҫитиччен Ҫӗрпӳри кирпӗч заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта паспорт илнӗ. 1959 ҫулта Йошкар-Олана чукун ҫул ҫине рельс улӑштарнӑ ҫӗре ӗҫлеме кайнӑ. 1962 ҫулчченех унта ӗҫлет. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Канаша чукун ҫул ҫине ӗҫлеме килет. Вӑтакас Кипечре унӑн тӑванӗсем пулнӑран ӗҫ хыҫҫӑн вӗсем патне ҫӳренӗ. Ҫак ялтах Николай Тарасовичпа паллашать. 1962 ҫулта вӗсем пӗрлешеҫҫӗ. 1965 ҫулта Вӑтакас Кипеч ялӗнче райпо пекарня лартать. Аннене виҫӗ уйӑхлӑх курса вӗренме яраҫҫӗ. Пирӗн анне ҫав пекарньӑра 25 ҫул ӗҫлет. Тивӗҫлӗ канӑва заведующи пулса тухать. Тепӗр икӗ ҫул заведующи пулса ӗҫлет. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӑна пӗрре мар тӗрлӗ медальсемпе чысланӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑви ҫинчен анман. Анне хисепе ырми-канми тӑрӑшулӑхӗпе тивӗҫнӗ. Вӑл пӗҫернӗ ҫӑкӑра пурте юратса ҫинӗ. Хуларан килекенсем кучченеҫпе килсе кайнӑ. Анне халӗ те выльӑх-чӗрлӗх усрать, пушӑ лармасть. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Саламлаканӗсем ывӑлӗ, хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ӑҫта каян шурӑ хура Хир-хир урла Ешӗл калча сене те ай шыраса. Ешӗл кана калча та хирилеме Эпир атте, аннене те ҫурт илеме. Ай-яй-яй-лём, ай-яй-лём, ай-яй-яй-лём. Ай-яй-яй-лём, ай-яй, ай-яй-яй-лём. Ай-яй-яй-лём, ай-яй, ай-яй-яй-лём. Ҫӳле тусем ай ҫинече, ай ҫинече, ай пӗр чие, чие тата хӑҫан пулӗ-ши ай ҫӗр чие? Бирехте тӑванӗсем, ай тӑванӗсем, ай ҫӗр ҫӗрте, ай ҫӗрте тата хӑҫан пулӑпӑр, ай пӗр ҫӗрте. Ай-яй-яй-лём, ай-яй-лём, ай-яй-яй-лём. Ай-яй-яй-лём. Пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровск ялӗнче пурӑнакан Геннадий Поликарпович Шуркин 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пирӗн атте сӑпайлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Аннепе Галерия Витальевнӑпа 1983 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрача пӑхса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Иккӗшне те тӳрӗ ҫул ҫине тӑратнӑ. Атте 38 ҫул газ панӑ станцире вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне тирпейлӗ те юратса тӑвать. Ачисемпе мӑнукӗсене кӑмӑллӑн кӗтсе илсе ӑшшӑн ӑсатса ярать. Ҫулла аннепе пахчара ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, сана юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Тӳрӗ те таса пурнӑҫ ҫулӗпе нумай-нумай ҫул тикӗссӗн утса пыма ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем Ларисӑпа Лена хӗрӗсем, мӑшӑрӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, Укӑлча умӗнчи улӑхпа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, Авалтан пыракан йӑлапа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, Авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, Пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, Халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, Халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, Шурӑмпуҫ сапалать ҫутине, Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, Тӑлӑнтармӑш тарах савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, Тӑлӑнтармӑш тарах савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, Юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Эпир мӗн ачаран пӗрле выляса ӳснӗ, шкулта пӗр класра вӗреннӗ юлташӑмӑра, Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Михаил Васильевич Игнатьева 70 ҫулхи юбилейпа пӗтӗм чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телейпе вӑй-хал, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӗр, сире юратакан, хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫывӑх ҫыннӑрсен тимлӗхӗ куллен телей те хавхалану кӗтӗр. Чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӗр-хӗлӗрпе тивӗҫнӗ хисепӗр яланхиллех иксӗлми пултӑр. Мӗн шутлани-палӑртни вӗҫӗмех пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Кашни кун савӑнӑҫлӑ самантпа пуҫлантӑр, ҫавӑн пекех вӗҫлентӗр. Михаил Васильевич Тӑвайри вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Канашри медицина училищине вӗренме кӗрет. Пӗрремӗш курс хыҫҫӑн салтака каять. Ҫартан таврӑнсан малалла вӗренсе пӗтерсе фельдшер дипломне илет. Шупашкарти республика больницинче рентген-лаборантра ӗҫлет. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах машина тӑвакан техникумра вӗренсе техник-технолог специальноҫне алла илет. Кайран промтрактор заводӗнче тӗрлӗрен ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухать. Тӗрлӗ хисеп грамотисене тивӗҫет. 2001 ҫулта ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ промышленноҫ ӗҫченӗ ятпа чыслаҫҫӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Паянхи кун та хайлармасть. Ҫуралнӑ яла час-часах килсе ҫӳрет, ашшӗ-амӑш килне пӑрахмасть. Вӗлле хурчӗ тытать, пахча ҫимӗҫ те ӳстерет. Хулара та сад пахчи пур, унта ӗҫлеме ӗлкӗрет. Ял пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать, пулӑшма тӑрӑшать. Эдуард Ушаковпа икӗ кӗнеке кӑларчӗҫ. Кӑҫал ял пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр кӗнеке кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсемпе нумайӑшӗпе ҫыхӑну тытать. Кашни ҫулах тӗлпулусем йӗркелет. Пуҫланӑ ӗҫе нихӑҫан та кая хӑвармасть, вӑхӑтра пурнӑҫлама тӑрӑшать. Эпир ӑна тав тӑватпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем ялти шкулта пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсем. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне. Ҫыххапа анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмрах, пӗрле пуласчӗ тӑвансем. Ҫыххапаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Ҫыххапаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Тус-тӑванпа ай чыслӑн пурӑнар, ниме тусассӑн чӗнӗ кӑна. Кашнийӗн пултӑр ҫӑкӑр та кӑвар, тавах тӑванӑм савмана. Ҫыххапаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Ҫыххапаҫӑм Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пӑрачкав районӗнчи Кудейха салинче пурӑнакан пирӗн тӑванӑмӑр, аслӑ ывӑл, хаклӑ пичче, юратнӑ кум Николай Васильевич Ефимов пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпа эпир ӑна пӗтӗм кӑмӑлтан хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пурнӑҫра маллӑ та хастаррӑн утма ҫирӗп сывлӑх, пысӑк телей, ҫемьере ырӑлӑх, савӑнӑҫ, юрату сунатпӑр. Пӗр килте пиллӗкӗн ҫуралса ӳсрӗмӗр. Пичче аслӑ пулнӑ май ачаранпах ӗҫ патне туртӑннӑ, кӗтӳ те кӗтнӗ. Аттене, Василий Ефимовича, колхозра лашасем пӑхма пулӑшнӑ, хӗлле витере тӑрмашнӑ. Ҫӑва тухсан кӗркуннечченех улӑхри ҫаранра ут тапӑнӗпе ҫӳренӗ. Пӗчӗкренех лашасене кӳлме, тавӑрма, ут утланса чупма вӗреннӗ. Ялти пӗтӗм йывӑр ӗҫ лаша ҫине ҫеҫ мар, ҫамрӑк ача ҫине те тиеннӗ. Каярахпа ҫитӗнсен 1972 ҫулта Кӑмашри сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтерсен Нурӑсри техника училищинче тракторист специальноҫне алла илнӗ. Ҫапла 1973 ҫулта тимӗр урхамах ҫине ларнӑ та мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ырми-канми тракторист пулса ӗҫленӗ. Малтанах ҫара кайиччен унтан таврӑнсан та Колос совхозра вӑй хунӑ. Ҫарта чухне Германире танкист пулнӑ. Хӑйне салтакра та лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Ун чухне вӗсен экипажӗ пирки хаҫатра та ҫырса кӑларнӑ. 1978 ҫулта Николай Васильевич Канаш районӗн хӗрӗпе Ольга Афанасьевнӑпа юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ хӳхӗм хӗр ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун та вӗсем ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшса тӑраҫҫӗ. Пилӗк мӑнук вӗсен. Асли Дима Пенза хулинче салтакра, ыттисем шкула ҫӳреҫҫӗ. Николай Васильевич 34 ҫул Пӑрачкаври крахмал заводӗнче трактористра ӗҫленӗ. Тракторпа турттарма ҫеҫ мар, хӑй пурнӑҫӗнче мӗн чухлӗ тиемен-ши, мӗн чухлӗ пушатман-ши вӑл. Вӑрманне те, уттине те, вуттине те тата ытти тӗрлӗрен йывӑр ӗҫ мӗн кӑна туман-ши вӑл, пӗлсе те пӗтереймен. Чи кирли, чи хакли пурте сывӑ пулар. Пӗр-пӗрне юратса тӑванла пурӑнар, хисеплер ваттине, пулӑшар вӗттине, уявра савӑнса ай юрлар юрине. Хаклӑ тӑванӑмӑр хисеплӗ Николай Васильевич, тӑвансенчен тава эс тивӗҫ, ачусемпе мӑнукусенчен мухтав сана, юрӑ парне сан пата ҫиттӗр. Ҫӗклентӗр вӑл сан кӑмӑлна. Хисеп туса амӑшӗ Александра Степановна Ефимовсем, Яковлевсем, Ржановсем, Гавриловсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан. Чи хаклӑ аннене, кукамая тата юратнӑ мӑшӑра Тӑвай районӗнчи Тенел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Шупашкарта пурӑнакан Тамара Николаевна Макаровӑна чун-чӗререн 65 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл пушӑ уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче 1956 ҫулта ҫуралнӑ. Пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Тамара Николаевна икӗ шӑлӗпе виҫӗ йӑмӑкӗпе савӑнса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ вӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулнӑ. Ачисене те мӗн ачаран ӗҫлеме, тӑрӑшма вӗрентнӗ. Шкул пӗтерсен Тамара тантӑшӗпе Мускава пурӑнма тухса кайнӑ. Анчах унта тӑванӗсенчен аякра пурӑнайман вӑл, ҫемьешӗн тунсӑхланӑ. Тепӗр ҫултан вара Шупашкара куҫса килнӗ. Унта бухгалтера вӗренсе Ҫырмамӑк криминалӗнче 32 ҫул ытла тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. 1978 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Мӑн Ҫырма ялӗнчи ҫамрӑк каччӑпа Николай Владимирович Макаровпа ҫемьеленнӗ. Вӗсен икӗ хӗр ҫитӗннӗ. Иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ. Качча тухса ҫемье ҫавӑрнӑ. Кӗҫӗн хӗрӗ Мускавра, асли Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Халӗ кукамӑшне тӑватӑ мӑнукӗ савӑнтарать. Пирӗн анне питӗ ырӑ та тимлӗ. Тивӗҫлӗ канура та ахаль лармасть. Аттепе пӗрле вӗсем ачисене, мӑнукӗсене, тӑванӗсене, ҫывӑх ҫыннисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра уҫӑ сывлӑшра ялта пурӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн килне тирпейлеҫҫӗ. Пахчара та, утарта та вӗлле хурчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене, ҫывӑх ҫынсене хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, чи ырӑ та тимлӗ. Эсӗ панӑ сӗнӳ-канаш чи кирли. Эсӗ юратнине, пулӑшнине эпир яланах туятпӑр. Юбилейпа саламлатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, аҫусем, мӑнукӗсем, шӑллӗсем, йӑмӑкӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, хӑтисем, тӑван-хурӑнташӗсем тата тус-тӑванӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Паян Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Калерия Ивановна Семенова хӑйӗн сумлӑ юбилейне палӑртӑвать. 1956 ҫулта Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ ялӗнчи Анна Степановнӑпа Иван Трофимович Кудрявцевсен ҫемйинче тӑватӑ ывӑл хыҫҫӑн кӗтнӗ чипер хӗр пӗрчи ҫуралнӑ. Ӑна Калерий ят панӑ. Ачашласа Калюсь тесе чӗннӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче колхоз ӗҫне хастаррӑн хутшӑннӑ. Шкул хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш професси училищине вӗренме кӗнӗ. Маляр профессине алла илсе Ҫӗнӗ Шупашкарти ӗҫлӗ хӗрлӗ ялавӗллӗ тӑваттӑмӗш строительствӑпа монтаж трестӗнчи 46-мӗш строительство управленине ӗҫе кӗнӗ. Ҫак хуларах Шупашкарти ҫурри комбинатӗнче эскаватор машинисчӗ пулса ӗҫлекен Виталий Дмитриевич Семеновпа паллашса 1979 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Натальйӑпа Татьяна хӗрӗсене ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче строительство ӗҫӗсем пӗтме пуҫласан Шупашкарти промтрактор промлитри хурҫӑ шӑратакан пӗрремӗш цеха ҫӗр ӗҫченӗ пулса ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Каярах Чӑваш энерго спецремонтра маляр пулса нумай вӑхӑт ӗҫленӗ. СУОРта тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тӑрӑшнӑ. Халӗ те пушӑ лармасть, мӑнукӗсемпе киленет, ачисемпе мӑнукӗсене кукӑльпе кӗтсе илет, пахчара ӗҫлеме, хӗл валли тӗрлӗ компот варени хатӗрлеме, пахча ҫимӗҫ ӳстерме ӑста. Паянхи сумлӑ уяв кӗрекинче, шел пулин те, мӑшӑрӗ ҫитмест. Ҫак самантра вӑл аякри Ҫӗпӗрте, Ханты-Мансийск автономиллӗ тӑрӑхӗнче Югра нефтестрой предприятире ҫулӗсене пӑхмасӑрах нефтьпе газ пӑрӑхӗсем хунӑ ҫӗрте экскаватор машинисчӗ пулса вӑй хурать. Ҫапах та Мария мӑнукӗ пулӑшнипе кӗтмен парнепе савӑнтарма пултарчӗ. Калерия Ивановнӑна паянхи сумлӑ уявпа мӑшӑрӗ, Наталийӑпа Татьяна ҫемйисемпе, Слава, Валерий пиччӗшӗсем ҫемйисемпе, Красноярск хулинче тӗпленнӗ Викентий шӑллӗ, Мускаври Полина ҫемйисемпе, пур тӑванӗ пӗлӗшӗ, хытӑ тӑхлачисем, кумӑшсем хӗрӳллӗн саламлаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх сунаҫҫӗ тата нумай ҫул пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнса. Тӑван киле килте маякран Куранмас ҫав ҫути кантакран Киле хӗрӗм тесе калас ҫук Анне хирӗҫ чупса тухас ҫук Киле хӗрӗм тесе калас ҫук Анне хирӗҫ чупса тухас ҫук Мӑн ҫӑра ҫакӑнать алӑкра, Вӑл ҫура чӗрене ҫурмалла. Хапха уҫӑлса каяс ҫук, Атте хирӗҫ тухса кӗтес ҫук. Хапха уҫӑлса каяс ҫук, Атте хирӗҫ тухса кӗтес ҫук. Тӑван вӗсем саланчӗҫ аякка. Пушӑ ҫурт ҫеҫ ларать хурланса. Тӑван хирӗҫ тухса тарас ҫук. Мӗнле ҫитрӗн тесе ыйтас ҫук. Тӑван хирӗҫ тухса тарас ҫук. Мӗнле ҫитрӗн тесе ыйтас ҫук. Тӑвансемӗр пулар-и пӗрле, Пуҫтарӑнар ҫуралнӑ киле. Манар мар тӑван кил ӑшшине, Сӳнтерер мар унӑн ҫутине. Манар мар тӑван кил ӑшшине, Сӳнтерер мар унӑн ҫутине. Манар мар тӑван кил ӑшшине. Манар мар тӑван кил ӑшшине. Юратнӑ мӑшӑра, аттене тӑвана. 1971 ҫулхи мартӑн 21-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Якуртушкӑнь ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Иванович Карпова 50 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫемьере вӗсем виҫҫӗн пулнӑ, юбиляр иккӗмӗш. 2002 ҫулта Галина Яковлевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлне ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ. Аслӑ ывӑлӗ виҫҫӗмӗш курс студенчӗ, кӗҫӗнни шкулта улттӑмӗш класра вӗренет. 50 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, хурҫӑ евӗр пултӑр сывлӑху, ҫӑлкуҫ евӗр таптӑр вӑй-халу, умра ҫеҫтӗр тулли телейӳ. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, Мускав хулинче пурӑнакан Кузнецовсемпе Андреевсен ҫемйисем. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Пирӗн юратнӑ анне, асанне Муркаш районӗнчи Яракасси ялӗнче пурӑнакан Ирина Яковлевна Кольцова 80 ҫул тӑрать. Ӑна сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Калайкасси ялӗнчи шкултан вӗренсе тухсан анне сурӑх ферминче ӗҫлеме пуҫланӑ. Лаша та пӑхнӑ, пилорамӑра та ӗҫленӗ. 1973 ҫултан Шупашкарти электроаппарат заводне ӗҫлеме кӗнӗ те 1996 ҫулччен тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Халӗ анне ялта ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана тӗнчере мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Эсӗ тӑван кил управҫи. Ҫавӑнпа ҫуртра яланах хаваслӑ кулӑ янратӑр. Кӗреке тӑван пӗтӗмрен ан татӑлтӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма Турӑ патӑр сывлӑх. Кун-ҫулу уйӑх пек ҫутӑ, кӑмӑлу ҫурхи хӗвел пек ырӑ пултӑр. Инкек-синкек санӑн ҫемьентен пӑрӑнса ҫӳретӗр. Пӗлетпӗр, чуну хурлансан куҫҫульна тутӑр вӗҫӗпе вӑрттӑн шӑлатӑн. Тӑванусем кӗрекене пуҫтарӑнсан Мӗнпур йывӑрлӑха манса ӑшӑ парнелетӗн. Нихӑҫан ан хурланнисем мӗншӗн тесен эпир сана пурте питӗ юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Салампа Петр ывӑлӗпе Зинаида кинӗ, Сергейпа Анастасия мӑнукӗсем, тӑхлачӑшсем, тӑванӗсем тата кӳршӗсем. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Атте тунӑҫ павине, атте тунӑҫ павине, Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте тунӑ кил-ҫуртне, атте тунӑ кил-ҫуртне, Хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Ӑшӑ салампа Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр салинче пурӑнакан Татьяна Викторовна Иванова патне ҫитме васкатпӑр. Пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ тӑванӑмӑр, мӑшӑрӑм, ҫепӗҫ аннеҫӗм, ырӑ йӑмӑкӑм 60 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Татьяна Викторовна Муркаш районӗнчи Лапулкаш ялӗнче Черновсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫемьере чикӗ ҫынни пулнӑ. Ашшӗ Виктор Порфирьевич вӑрҫӑран старшина гварди ячӗпе таврӑннӑ. Кӑпас ялӗнче колхозра вӑй хунӑ. Амӑшӗ Анна Васильевна пир-авӑр комбинатӗнче тӑрӑшнӑ. Татьяна ҫулталӑк ҫурра чухне ҫемьене пысӑк хурлӑх пырса ҫитет. Ачисем ашшӗсӗр тӑрса юлаҫҫӗ. Анна Васильевна пилӗк ачапа пӗччен тӑрса юлать. Нумай йывӑрлӑх ҫӑтса ирттерсе ывӑлӗпе тӑватӑ хӗре ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑма пулӑшать. Вунӑ класс пӗтерсен Татьяна суту-илӳ енӗпе пӗлӳ илет. Нумай ҫул Мӑн Сӗнтӗр райповӗн лавккисенче ӗҫлет. 1985 ҫулта Татьяна Викторовна Ишекасси ял каччипе Георгий Леонидович Ивановпа ҫемье ҫавӑрать. Майӗпен Мӑн Сӗнтӗрте пӳртелсе ҫурт-йӗр ҫавӑрма пуҫланӑ. Ҫепӗҫ те ӑшӑ чунлӑ Татьяна Викторовна ҫемьере виҫ ача, пӗр хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Вӗсене ӳстерсе вӑл ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Ҫав вӑхӑтрах ырми-канми ӗҫлесе ҫимӗҫ ҫитӗнтерме тата выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме ӗлкӗрсе пычӗ. Халь ӗнтӗ Татьяна Викторовна тивӗҫлӗ канура. Алли ылтӑн унӑн. Пушӑ вӑхӑтра пахчара ӗҫлет, чечексем лартса ӳстерет, хӗллехи каҫсенче ал ӗҫӗпе аппаланать, тӗрлеме, ҫыхма юратать. Татьяна Викторовна патне хӑнана ҫитсен яланах хӑнасене ӑшшӑн, тараватлӑн кӗтсе Ватӑ амӑшне, Анна Васильевна Черновӑна, юлашки кунччен пӑхса пулӑшса пычӗ. Шел пулин те, пичче паянхи куна кӗтсе илеймерӗ. Ҫичӗ ҫул каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Ҫакӑ чаплӑ юбилей, кӳтерех сана телей, ӗмӗр-ӗмӗр ырӑ кур. Пач ан ватӑл, пул маттур, ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшӑна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Света хӗрӗ, Викторпа Илья ывӑлӗсем, Альбина, Светлана, Эльвира аппӑшӗсем тата вӗсен ҫемйисем. Улӑхри сар чечексем ҫӳхенеҫҫӗ ҫилпеле, Шурӑ-шурӑ пӗлӗтсем вӑй выляҫҫӗ хӗвелпе. Пуҫтаратӑп улӑхра сан валли чечек ҫыххи, Чун вӗҫет ҫут куҫлӑхра юрату телей пуххи. Эсӗ ман хӗвелӗм, улӑхри чечекӗм, Ӗмӗтри ҫут ҫӑлтӑр, хӗмленсем эс йӑлтӑр. Ӗмӗр пулӑп санӑн, ӗмӗр пул эс манӑн, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ. Алӑри чечексемпе эпӗ ҫитӗп сан патна, Сапӑр хӗм сӑмахсемпе пӑшӑлтатӑп сан ятна. Йышӑнсам эс савӑнса, чун суйланӑ парнене, Пайласам мана савса чӗрери туйӑмсене. Эсӗ ман хӗвелӗм, улӑхри чечекӗм, Ӗмӗтри ҫут ҫӑлтӑр, хӗмленсем эс йӑлтӑр. Ӗмӗр пулӑп санӑн, ӗмӗр пул эс манӑн, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ. Э, о! Ҫутӑ-ҫутӑ ҫӑлтӑрсем тӑкӑнаҫҫӗ тӳперен, Юрату сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ шуҫӑмчен. Чӗриклетрӗҫ алӑксем, уйрӑлат пӗрсем каҫчен, Савӑтри сар чечексем ас илтерччӗр ман ҫинчен. Эсӗ ман хӗвелӗм, улӑхри чечекӗм, Ӗмӗтри ҫут ҫӑлтӑр, хӗмленсем эс йӑлтӑр. Ӗмӗр пулӑп санӑн, ӗмӗр пул эс манӑн, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ. Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ, Эсӗ чун шевлийӗ, юрату ҫеҫкийӗ. Ҫак ҫурхи хӗвеллӗ ырӑ кунсенче пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене саламлама васкатпӑр. Комсомольски районӗнчи Хирти Шӑхасан ялӗнче пурӑнакан хаклӑран та хаклӑ аннене, асаннене, ватӑ асаннене, аппана Елизавета Алексеевна Акчуринна 80 ҫулхи юбилейпа тата юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана, йӑмӑка тӑхлача Елена Михайловна Акчуринӑна 50 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Елизавета Алексеевна пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти ял хуҫалӑх академийӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫулран ҫул Красный Октябрь колхозра аслӑ экономист пулса ӗҫленӗ. Каярах почта начальникӗ пулса тӑрӑшнӑ. Унӑн ӗҫне хакланине кура асаннене хисеп хучӗсемпе тата медальсемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята илсе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Асанне пирӗн тӗлӗнмелле ҫын. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ те ҫук пулӗ. Картиш тулли чӑх-чӗп усрать, пахча ҫимӗҫ, тӗрлӗрен сортлӑ ҫырла ӳстерет, ал ӗҫ тума та юратать. Эрешлесе тутӑрсем ҫыхать, мӑнукӗсем валли кофтӑсем те ҫыхса парать. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мала та ҫавӑн пекех хаваслӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, хастар ҫын пулма сӗнетпӗр. Сана сыхласа тӑракан пирӗшти ырӑ мар ҫынсенчен тата хурлӑх ӳкесрен пур майпа та сыхлатӑр. Саншӑн хӗвел ҫутаттӑр, кайӑксем янӑравлӑн юрлаччӑр. Сан хастарлӑху тата пурнӑҫа юратни нихӑҫан та ан сӳнтер. Эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх. Тата паян питӗ ӑшӑ сӑмах калас килет, кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫӳтентернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗр ячӗпе, Елена Михайловна Акчурина ячӗпе. Эпир ӑна 50 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр, мӗнпур ыррине сунатпӑр, пурнӑҫу тулӑх, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусен, мӑнукусен пархатарне пурнӑҫ тӑршшӗпех курмалла пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Сана кун-ҫул ытларах ҫутӑ самант парнелетӗр. Пурнӑҫ кӑсӑклӑ та тутӑ пултӑр. Ӗмӗтленсе тӑракан ҫитӗнӳсене тума яланах вӑй-хал ҫиттӗр. Пирӗн анне пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Йӗрӗхҫырми ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ачаранпах сӑвӑсем ҫырма, юрлама тата купӑс калама юратнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Чӑваш патшалӑх университетне чӑваш чӗлхипе литература учительне вӗренсе тухнӑ. Каярах вырӑс чӗлхипе литература учителӗн дипломне илнӗ. Ҫавӑнтах Сергей Витальевичпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ӳстереҫҫӗ. Анне 30 ҫул хушши Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел вӑтам шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса ӗҫлет. Лайӑх ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсемпе нумай чысланӑ ӑна. Пушӑ вӑхӑтра сӑвӑсем, хайлавсем ҫырать. Унӑн сӑввисемпе юррисем кӗвӗленеҫҫӗ. Чӑваш юрӑҫисем вӗсене шӑрантараҫҫӗ. Анне пӗрре те ахаль лармасть. Мӑнукӗсем валли ӑшӑ алсиш, нуски, жилет ҫыхса тӑхӑнтартать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Мӑнукӗсене ҫитӗнтерме пулӑшать. Тӑванӗсен яланах хавас кӑмӑлпа кӗтсе Сӑмах май, пирӗн аттен те пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулса иртрӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Хисеплӗ аттепе анне, асанне, эсир пире тӗрӗс воспитани парса ӳстернӗшӗн, матурлӑхпа пултарулӑх пилленӗшӗн эпир сире тав тӑватпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма Турӑ сире сывлӑх патӑр, умри ҫул такӑр пултӑр, телей кашни утӑмрах сыхланса тӑтӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хӑнаран ан татӑлтӑр. Тавах сире, сӑмахпа та, ӗҫпе те пурне те яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑнсем ялан савӑнӑҫпа ялкӑшчӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пуртан эпир телейлӗ. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, кинӗ, кӗрӗвӗ, тӑхлачисемпе хӑтисем, тӑванӗсем. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ав чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса мӑн ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен, вӗттӗн-вӗттӗн ҫывтарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, эс ларса кансан, эс ларса кансан. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, пит ан васкасан, пит ан васкасан. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм, савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм, выляса юлсан, выляса юлсан. Улӑха илем кӳрете шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, ҫавӑн пек хитре те чаплӑ ҫӗр ҫинче тӑван пӗрре. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук сывпуллашмастпӑр сирӗнпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ мастер пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Сакӑр сакӑр 201-ре 10 70 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Килетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.